Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík, cúkkurbar, Marc 2021. Ónorar sámne diyan hóbor loi házir óilum. Ekkán Aikkafor Tejong refugee kemor news, arekkán de asé Mondur townor news. Diyan news loi házir óilum de kiyólla buli hoilé, Bangladecor news ónora bout fúnor. Añára Rohingyar WhatsApp group-ot, Rohingyar Facebook group-ot bout dilla mazé fúnor. Eddaire eddai elzam lagar. Kiyé hoór Bangali furat diyé, kiyé hoór Rohingya furat diyé, ar kiyé hoór RSO furat diyé, ar kiyé hoór ASA furat diyé. Te ezzonore ezzonore attack gorar mazé añára fori roiyí. Mogor de asé asóli duk fadde hín, refugee kemor mazé asé ze báiyain mori giyé goi, ze báiyain ehón gór sára ói giyé goi, híine duk fadde. Te yián to ekkán foto dekí ehón, yián de asé Tejong, dóka de asé ekkán, iín de asé hóbor hontú lekké buli hoilé de asé, zibá uggúa development media group buli hoiyaré de asé, lekké dehór, Tejong Muslim dóka de asé ekkán, Allu ekkán Cabadi hoiyé lekké dekí. Te yián mazé ki lekór buli hoilé de asé, February 1 taríkor mazé government ibáye anatín goijjé loti, taráttu de asé háiti loti de asé beci muckil ói giyé goi. Baákule neeliyaré honó ham hóros gorí nofarér. Age de asé WFP ttu de asé ek mace uggúa maincóre de asé 15,000 tiañ dito. 15,000 tiañ hínor bútottu de tará hossá foissá gorá foitto, háitta háluwa foitto, daba ucút gorá foitto, ar fuaindóre de asé iskul faraile iskulor hossá diya foitto. Ehón zibá uggúa de asé WFP ttu de asé tiañ de, híba de asé beci fisé der. Age zendilla zoldi dito, ehón endilla zoldi di nofarér. Macor gún mace de asé, nodor hísabe de asé, e kemor manúic ziín de asé, Aikkafor refugee kemor mazé asé, taráttun solti fitti zaite beci muckil ói giyé goi. Ar uggúa de asé honó manúic uggúa de asé biyaram aram foillé kemottu de asé, óra Aikkafor townor mazé loi zaiyaré dahá foré. Te Aikkafor kemor mazé de asé, honó ekkán hospitalot ar de asé, clinic or mazé dahá diye, taráttu de asé muckil ói giyé goi. Te military government ibá uiththé loti, aza lora sora aró taráttu de asé, start ói giyé. Te military government ore de asé, ziín de asé Rohingya refugee Tejong dóka de asé kemor mazé asé, hítara mager de ki, tuáñra añárar de rasta gán kúli do, añárar biyaram aram foillé de asé, Aikkafor mazé ekkán de asé, Sikang mazé de asé, dahái faribán gorí ar de asé, añáráre modot goró. Te añára ehón háiti loti beci muckil ói giyé goi. Te age de asé, INGO ókkol, NGO ókkol aiyóre de asé modot goittó, ítara ehón thaim mota faiyóre modot gorí nofarér. Te military de hoóila, uri mottor de asé 8 taríkor mazé Miyong Lange ki hoóil, hoóde zatta zagar mazé taré taré diyum boi en hoóil. Te ehón zatta zagar mazé taré taré to dibo. Ítarare de asé kúraf de de, laicen de de, tiañ fuiza de de, modot goré de. NGO de asé ehón kemor mazé de asé, golto no deruwa. Toi Tejong dóka de asé kemor mazé de Indong, enzu de asé, 2,270 Indong zu asé, Luwi Ibong de asé. Manúic de asé, 1,29,000, Tejong dóka de asé kemor mazé de asé, manúic de asé 12,946 zon manúic asé. Uda Tejong dóka de asé kemor mazé de asé manúic ehón. Lori sori muckil de manúic edún asé, bekkún ehón duk far. Toi Bangladecor kemor mazé asé de ítarare óba, oinno NGO ókkole dite asanor sáte di farer. Toi añárar Bormar bútore asé de, kemor bútore asé de ítarattu de asé ehón Bormar halot, Bormar maincóttu udda, ziín de asé Rengun town, Mandalay town, townor maincóttu zendilla háiti loti muckil ói giyé goi. Fuiza táile ehón de asé kini hái nofarer, kiyólla baákule besa kina nogorer. Baákule neelile mottor de asé Bormar government e guli mari der, te maincé neelen né. Te héndilla añára Rohingya Ar refugee camp or mazé asé de ítara hondilla duk faibo, báiye ende báfi faribá. Beci issá maincór egana guccí, Bangladecor refugee camp ot táile de asé ziín aikkafor uoror manúic asé, híin de asé. Aikkafor héndilla, aikkafor uoror camp camp asé de ítara. Héçe egana guccí ókkol héçe camp or mazé asé, kiyólla buli hoilé ze Mondu Busidor manúic Bangladecot fárai goi, toi eçiyar manúic de asé, eçe aikkafor. Ar refugee camp ot asé, mor hás, mor cúddor bái ene de asé aikkafor. Ar refugee camp or mazé asé, toi aikkafor refugee camp or hálot de asé endilla. Beca beci de asé hóraf, maincóttu háite loite de asé beci muckil ói giyói. Toi aikkafor refugee camp or mazé de egana guccí asó de báiyain. Toi mor hotá gán fúinle de asé, tuáñra dindú fare híntun tura ítarare, zar egana guccíre te modot goríbolla buli ere de asé. Mor torfóttu zanamor, kiyólla buli hoilé de asé, ehón Rengunor mazé fucá foóñsaibálla bank, yían de asé bondé, etolla de tará hundilla ene fucá foóñsaibálla rasta fao, héndilla zattar egana guccíre tete de asé. Zendú fare híntu modot goró. Kiyá bank bon hísabe de asé, ehón bank ot di yare fucá dite de asé, muckil ói giyói. Toi fucá dito mone hoilé-o, ehón de asé nizor egana guccíre nize di no fare de asé, hodún hodún Malaysiattú de asé endilla, hundilla ene di fare de rasta asé bálla kán, de tará hundilla ene di faro, ítara egana guccíre aikkafor refugee camp or mazé asé de tará eganare tare modot goró, Bangladecor gune Bangladecor mazé modot goró. Toi añára Rohingya de asé ehón, ziín de asé refugee camp or mazé asé, ítara bekkún de asé ehón, baákule de tará egana guccí asé, fuain-cuain asé, ítara ruzu sai táikke, toi zattar egana guccíre tete modot goríba buli acá gorómor. Toi yián to onorar muntu arekkán hóbor loi aiyóm. Yián hóbor de asé añárar Mondur hóbor. Mondur ziyán bor mosjid asé, yián 2012 lóti bon gorí raikké de, añára bekkúne hoi fari. Toi hédin na, goilla February 8 tarikor mazé Min Aung Hlaing e de asé, giya bekkún mosjid madrasa zedún bazai asé, óu asé, bekkún kúli diye buli hoiyére de asé, ciña goijjíl de asé, mogor de asé, añárar Mondur mosjid yián zokín kúli no de falla kena. Toi aijja Mondur mosjidor compound or bútore uggúa mora lof faiyé. Toi mora híba óilde de asé uggúa 4000 manúic, uggúa de asé endilla matá hóraf, fol mikká manúic. Híba de asé mosjidor compound ottu de asé gas sur goijjé buli hoiyé, gas goijjé de dóra foijjé. Toi dóra foijjé de asé manúic híbare fol sol, manúic híbare de asé mosjidor komiti ókkole de asé turamura, mara dóra goríyaré bon gorí raikké. Bon gorí giya bañdí raikké diri, bañdí raká mazé mori giyói, mori giyói de asé mosjidor compound or mazé de asé gara felaiyé. Toi 4000, toi bade, diba manúic mori giyói, híbar nam óilde de asé Solimullah, 20 bosór, bafor nam óilde de asé Roshid Ahmad. Toi ere Sem Mannang du buli hoiyé, Sem Mannang mane ki fol eriya, fol buli hoiyé, fol buli ere de asé, toi uggúa de asé imandar manúic óibo de eriya, fulicore de hoiyé goi, fulicore hoiyé mottó de asé, fulice de asé, intun Mondur ziyán bor mosjid asé, mosjid liyaré de asé, fulicor sekkán liyaré, Dhammailla fúna zaibo, hé dur eriya, Dhammailla fúna zaibo, dur óile, hoddúr dure onora sinor, toi Mondur maincé hoi faribo, mosjid tu Dhammailla ore, iya sekkán ottún fulic uggúa aibo. Ke héndilla, héndilla, hé dur dur eriya. Toi kintu fulice de asé ki goijjé, giya gorí hoóde tuáñrar mosjid saf goijjé né no goré, hoóde añárattú cek gorí saf gorí buli hoiyaré. Toi maincé de iyaré lagai diyé goi diyé wa. Toi tuáñrar mosjidor compound ot tancíng goijjó né, tuáñra saf sura goijjó né, añárattú cek gorí saf gorí hoiyaré goille gai, goille iyaré cek gorí saf de héçe, mosjidor compound or ek kunar mazé marawa lof faiyé, marawa lof faiyé de asé hín, amotto gobaga fue, maincóre fusar gorí dekkerar, maincé íba ki hoiyé, hoóde íba hoóde ek mosjidottu gas sur goijjé, gas sur goijjé, añára turamura hoóde mara dóra gorí ar de asé bani aijjí. Bani aijjé de asé, toi manúic mori giyé, toi gobaga fuer komitir, ya komitir nam óilde de Solim, 41 bosór, ar uggúa Habib Rahman, Hábib Rahmanor 31 bosór. Ar uggwá de asé Ziaul. Te ítarare de asé, ehón de asé Bormar diba de asé, Miyuma Yesakang asé, Mondur fulice de asé, ítarare ehón bon goijjé, bon goríyaré de asé, loti muliyaré de asé, ítarare ammú sóiyi goríbo, noóile tura mura fucá hábaiyaré amákan lafalaibo kiyá, ubai uggwá de asé fol sol buli hoór. Te fol solottú de asé, ítara maijjé de hondilla gorí maijjé yían. Fol sol óile uggwá héndilla gorí mara foré na, gas sur gorí mariyaré de asé baní aijjé, baní aijjé de héçe mori giyé bóle naki marar mazé de asé. Honekkán tu foijjé híkkan mazé mori giyé de óibo de eri. Te manúic uggwáre ende zodi maille de asé, moribó niya. Te yíantu mara uwá de asé, mui ere foto diyóm ar diyóm de asé, ekka gúraiyaré diyóm. Bála uzu gorí no diyóm, kiyólla buli hoilé maincóttu mara foto dekíte de asé, muckil óibo de asé. Ere de asé YouTube company héndilla mara tara dekíle de asé, ite ottu iba haçi fela hísabe de asé, mui saf gorí are no diyóm. Te mara uwá eçé asé, mui eçé inde asé, giyá yó tuli diyóm. Elaka yó tuli diyóm, mosjid hínor fori zana de bái, ende fori fariba. Kiyólla buli hoilé añárar Rohingyar hóbor de asé, aijja din yían de asé, gorónor hóbor, ar decór baáror hóbor de asé, ki hoiyúm. Añárar kemor hóbor de asé, mui Folacur mazé hoiyúm fán. Zar hotá fúne, tar hotá mira, eddá-ye eddá-ye susué gorér. Hondá-ye goijjé, Allaye dekké. Añára hoitó no sai, ibáye goijjé, ubáye goijjé, ibáye goijjé. Bekkún Allar torfóttu óiye. Añárar musolmanottú biccác asé de ki, Allar hókum sára dul no lore. Bellur ar bekkún Allar hókumor zoriya óiye, Allaye dekké, asóle hona goijjé. Toi añára thana thani diyattú aró de asé, ehón dekír. Uggwá Bangalir video uçí aiccé de ki, ehón WhatsApp group ot aijja Facebook or mazé. Hóde Bangali ókkolore gail dile hóde, endilla furat diyum de en hoór. Toi óre Bangali hodún dóra foijjé, amottu Rohingyaye hodún dóra foijjé, naki Rohingyaye fucá háiyore ere zala der aijja, naki Bangaliye fucá háiyore Rohingyar kemp ókkol zala der. Toi edún maincór kempor bútore zala der de, toi dóri faijje, aijja de dóri faijje, odin naki ar dóri edún no fare. Aró de asé, hodún hodún kilí faiyé de asé, hóde añctúan zagar mazé hóde dóri giya tu zoille de asé, CCTV ttún de asé, dóra foijje. Toi edún gór zoli giyé goi, CCTV ba zoli no zagoi. Gór zoli giyé goi, góror mazé de asé, kempor mazé CCTV laga lage, CCTV ba zolai no fare goi. Toi CCTV ttún video ba faille añára kengori biccác zaiyum. Ze diyan de asé, giya bazar buli hoór, boli bazar buli hoór, boli bazaror mazé CCTV lagai raikké buli hoór. Boli bazar agagura zoli giyé goi. Te boli bazar agagura zoli goi, CCTV no zole niki? Añárattú hína báfi saá foribó. Maincé hodún kilífor mazé hoór niki? CCTV mazé hodún gora foijje. CCTV ba faiyé hoór, ibá zoli no zagoi. Añárattú hín báfi saá foribó. Bekkúne zendilla kilíf der WhatsApp group or mazé, añára bekkún biccác no zaiyum. Bekkúnore báfibolla matár mogos diyé. Yián ham hontú óiye aiccé, bekkúne báfi sinti ere hotá hoiyum. Zar hotá hotá añára biccác zaile gile añára de asé gollotot fori zaiyum goi. Attí zaiyum ói yat, ói hottú aiccé. Eddaire, eddaire de asé, ehón de asé beci elzam ókkol lagar. Añára hín báfi saiyum. Ar de asé CCTV mazé edún añctúan zagattu dóra foijje hoódde hín de asé añára biccác zaiyum. Bekkún furi giyé goi, CCTV gán no fure. CCTV ne ke juçu liya gere lagai raikké. CCTV híba yó de asé, uggwá area tengor mazé giyar mazé lagai de, battir karunor tengor mazé lagai raké de. CCTV noóile de farar mazé, duanor mazé raká lage, gór óile góror mazé lagai raké de. Bekkún zoli zai faijje, bazar zoli faijje, bazaror mazé CCTV asé de, íba kiyá zoli no zagoi. Añárattú bekkún báfi saiyóre hotá hoiyum. Añára bekkúnore báfi sinti saibálla buli Allaye de asé demak diyé, demak liyaré añára cúnga icá goijjum. Ebbáiyore ebbáiye zan lagettú aró. Dóri faijje de íba attí za óine no, añára cúnzan goijjum. Añára de asé ya elzam lagai de, eddaire eddaire elzam lagai dibi dekír. Asóle honnani Allah Allaye dekké. Asóle hone furat diya báiye yián Allaye dekké. Kiyólla añára hodún de asé ehón group or mazé hoódde hín de asé, hodún hodún hotá búl ó asé, hodún hodún hotá bálai ó asé. Te dúro rakóm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma onorar bái Bulu Finland.